Ullumi nukagaa. Uanga nukagaa. Pinnersaqatiginiarpara. Informationi ataani allakkumaarpakka. Ja. Nukagaa pinnersarluni, Munami ateqarpoq. Munami pinnersarluni nuannarisorujugamiuk uangaalisarama. Ja. Aallartiinnarta. Uanga kaffimik nersilariarlugu. Uanga cremerlu aallartinniarpunga. Siullertut una Caudalieminngaanneersoq serum. Illit suna? Clinique. Sunaana? Creme. Moisture Surge. Misilinnaatta. Misilileersuaq. Taava creme atulaq. Ja. Uanga nukama piani tillilaalerpunga. Immaqa inuit nalingunanngikkaluarpaat ilaasa. Qatsinuk ukioqarpa? 12. 12? Aa. 13. Sumut atorpit? Ask. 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 Taava creme Cliniquemi isi. Oqaqqaanngikkaluarpoq. Asuli pinnersaariarniarpunga. Qangali pilersaarutigigatsigit immiusseqatigiikkusulluta. Kiisami ilumoortornerput. Uanga amera panikujunnermut ansigtsoliartarpara, Matasimi pisiarinikuusara argan ansigtsolie. Uanga. Suna atorpit? Smashbox Photo Finish Primer. Ila. Ilikkagassarsi. Imaluunniit ilikkagassagit siunnersuut. Cremereeraangatsi pinnersannginnermi uninngateqqaalaarluni. Taava tiitileqqaarluni. Uninngatilaarlugu ukua produktit uteqqilerput. Illit suna siulliunniarpit, isit imaluunniit kiina? Isit. Qallukka. Uanga immaqa isit siulliutilaariarlugit. Isikka siulliullugit Soft Glam Anastasiami, Burnt Orange atoqqaassavat. Qallukka, Nipitiimik. Nipitiimik. L'Oréal. Qallunut. Qallunut. Isikka primerilaariarlugit Tarte Shape Tape Concealerimik. Qanga pinnersaat soqutigilerpit? Mati. Maannoqqami. Qulit. Maannoqqami isiginnaar. Maannoqqami isiginnaar. Nå, uanga Titta. Aa. Titta angajorput. Daisy mateqarpoq. Titta uuma taanikuugami qalittaleqqammiisalluni. Taava taanngiiserilernikuugami Titta. Uakkaak. Karina aamma oqarniaraluarluni. Kaak. Ja, uteqqiinnarpunga tassani. Manqulaani. Taava pinnersaatinik mærkisunik nuannarinerpaajuit. Atornikuunngikkaluarluguluunniit. Anastasia. Kisianni atornikuuara kisianni Anastasia. Nipiti. Anastasia. Anastasia. Taava suna nuannarinnginnerpaat? Imaluunniit misilikkusunnginnerpaajuit? Soqing. Soqing. Tamaasa misilikkusupput. Misilikkusutakka allat. Filmiliani takutinnikuunerpara. Hourglass ukua. Unaana misilinnikuuara. Kisianni allat misilikkusupput. Børstit salinngitsoornikuuat uerakippat. Aa. Taava tullitut. Sienna. Taarnerila. Børstimik mikinerila. Tarte concealer. Balm. Tarte. Tarte. Taava qanoq YouTubertigisarpit? Ullut tamaasa imaluunniit qaqutigut? Ullut tamaasa. Uattut. Aa. Tanngitingittumik imaluunniit. Uanga pinnersaatit soqutigilernikuuakka aatsaat immaqa 14-inik ukioqarlunga. Angajumma Daisy aaqama. Pinnersarniartarnikuugaluarpaanga kisianni piuminaannikuunerma, tomboyinikuunerma, imannak isumaqarluni nukappiararpalunikuunerma. Uanga eqiagisarlunga. Taava qanoq taasarpa? Emo punk, alternativ fashioniillunga qernertuinnarmik pinnersartarnikuuvugut, pandat. Anaanama pandamik taasarnikuuaa. Taava aatsaat kingulliit soqutigilerlunga pinnersarneq. Taanna malinnaaq. Itsavaangi. Taava taarsisaqqulaarlugu Mulberry aappalunneruni. Børstimik mikinermut. Maanga sinaani. Isit. Aa, ja. YouTubertartumik kina nuannarinerpaava? Uanga. Kina qilanaarinerpaasarpit filmimi ilisinissaanut? Kittarmi isiginnaartarakkit. Uanga pinnersartartuni Jeffree Star nuannarisorujuara. Taava Tati ullut tamaasa uploaderisarpoq. Ataasinngornermiit tallimanngornermut. Shaaanxo. Ikinnermut isinni. Taava kisianni vloggini nuannarisartagara Zoella. Taavali Claire Marshall. Ja, ikatteriuk. Ikappallaarpulluunniit. Taava qalipaatilinnut nuullunga Jeffree Star Androgyny Poison. Potion. Taava pinnersarlutit suna nuannarinerpaajuvoq, isit, qallut, kiina, arlaat, suna produkti nuannarinerpaajuvoq? Immaqa isit. Qali foundation. Aamma isinni allanngortitaqarsinnaanata itsi. Maanna Anastasia Soft Glam. Arlaat Burnt Orange. Atingaarisiulluta. Uanga qalipaat tullia aamma uanngaanniit Fetish. Kunsinaani. Ukiut 13 nikingagat uanga. Ukiut 13-ersuit nukartaarusullunga nukartaarnikuugama. Taqqititsiga. Taava ikatteria aperitinnikuuvunga mikisooraasa aallartippoq. Nukartaarusullunga nukartaarnikuugama. Taava qanittorujuugakku mikisooraasarlu. Taava aneerinnikuuara Upernaviumiilluta aneeritsivimmi kisimi asili aneeqatiginiaannarluta tassami. Tanngatsimaarnermik nukaqarlunga. Taava aperitinnikuuvunga uanga meerarinerit. Taava 13 ukiunna. Taava aamma ikatteria ulloq manna tikillugu suli aperitittarpunga paniginerit uanga. Aat nukkan. Lunaqartoq. Aa, Luna panigi. Una. Taava. Ja. Quianartarpoq ilaa qasinartarpoq. Tungujortoq uteqqittarpara. Taava takorloorsinnaavit YouTube-ileerluta aamma illit? Aa. Sanasarnikuuvoq kisianni isinni. YouTube-ip taava subscribe-erfigitsoorsi. Mascaratsigut uanga Tarteista atorlugu. Mascara niloorinerpaarpaarpaasaq. Aatsaat ukiut kingulliit naalersoq misilippara. Kisianni qinnutiginiarlugu, nassiunnera akeqarama kisilaarami Tarte tassami. Allaninngaanniit naleqqiullugu ukua Space NK-minngaanniit, Space NK-mi 50 koruunipajaajuu. Taava una 100 koruuni ilaanni angisinnaasarlugu nassiunnera. Taava aamma tikikkaangatta taakkua Telemut gebyriisarsuarmik makilerlugit. Taava eqqarsarpunga tulliani qinigaalerama marlunnik pingasinnilluunniit qinerpageerluni kisianni. Ataasiakkaarlugu akisunnguaq. Akisuuvoq. Mascarannginninni. Eyeliner uku qulaatunga. Inuit eqarnaqanngilaq imannak. Inuit ilaasa ila ersigisaramik uunga. Taava ilikkarnikuusara taamani panitaagallarama. Uunga ileriarlunga taava sikernerani taava ingerlatiinnarlunga. Tada! Panitaanikuunera iluaqutaanikuuvoq. Maanna Anastasia Saturn, Saturn. Saturn. Prism Palette-iminngaanniit. Pinnersariarluta, pinnersariarluta paniga aaniarparput. Illit iluarinerusarpit mascarareerlutit aatsaat wing lineerilerlutit imaluunniit linereriarlutit aatsaat mascarareerlutit? Linereriarlutit mascara. Nå, killum. Kukkusaalertarama killummooraangakku. Aamma marlulianeqartinnikuuvoq. Aluu, taama italitsinngi-. Uanga taama italitsinnginnanga. Uanga inequnarnerivoq. Unammiuaannarpunga kina inequnarnerinersoq. Taava ajugaajuaannarpunga oqarlunga uanga aappaqarpunga. Taava Eyekominngaanniit, Eyeko Londoniminngaanniit Look Fantastic Beauty Boximi tikitteerutiginikuusara iluarinngilara. Asersimam pigivaa. Nukamma malugiuaannarpaanga nutaanik pinnersaatitaarsimagaangama ateraangakku siullerpaamik Muunamut oqarnikuunanga pitaarisimallugu aperisaq. Takusara internettimmersoq. Marsertuna. Pisiniaraangat takusara. Aamma una Soft Glam Bronze. Taava una tarnerimmat Tarteminngaanniit Sex Kitten eyeliner. Atiginkuala taamaaliartuinnarpoq pinnersaat. Soorlu mascara taakku Too Faced-iminngaanneersoq aamma atigeqqammerpoq. Aali ullut tamaasa eyelinertarnikuullunga. Naluara immaqa meerartaaqarnermik kingunneqarusara. Anaana mauterami eqarnarilernikuu. Maanna Hikari. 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 Qimeriaasalitsi. Qimeriaasa. Qillaro. Qillaro. Qatanngutigiit kattorparujuupput. Kattorparujuupput. Illamut oqartariaqarunanngilaq kattorpaa. Kisianni qanittorujuulluta tamakku. Aneqarpugut marlunnik, taava oqaatigereerneratuut Angaju aaqa. Taava uanga, taava Aqqaloqarpugut marlunnik, Ani. Taava Mona. Taava Maqqaloqarpugut, taava qatanngutitaaqqatsigu. Aana. Kiserliinngisaannarput. Aaju, Aaju. Titta. Illit, Titta, illit. Aaju. Aniku. Illit. Uanga. Isa. Iisaaq nutaaq. Kiserliortarnata inuit akornanni katittara. Qatanngutitsaaleqigiuk pisiarerusukkukku. Sunaaffami aajuku aallartut. Ai. Sumut? Sunaaffami aallartut. Maanga qimaallit. Aa. Ia, paasisaaqaat. Qertikkaatit. Aa. Mascara. e.l.f. Nalunngilarsi soorlu imannak ateqartoq? Qanoruna? Eyes, lips, face. Aa. Aatsaat qanittumik paasivara. Qangamaanna internet imaseerarsinnikuullugu. Pinnersaatinnut soqutiginnittaleqqaarama. Uaguteqarpallaanngikkallarama taamani inuusuneriuk. Taamaammat misigisimasarpunga investeriilluni soorlu. Akikinnersiiginnarnani kisianni soorlu. Ila akikinnermik pisigaanni ikattorpaaluit pisisinnaapput. Soorlu 500 kroner tungaanut. Taava kisianni soorlu ataaseq una 400 nalaani akeqarpoq. 300, 300. Taava taanna pisiaralugu. Taava allanut pisinnaavoq. Investeri soorlu. Asiliinnaq pisiarinanga kisianni atorniarlugu pisiarillunga. Taava ullut tamaasa pinnersartanngikkaluarlunga taamannak, imannak. Kisianni investeriiffigerusuttakkakka soorlu cremit. Soorlu kiinanni atortut. Qangasit mascara cremi. Panertilaariarlugu uteqqippunga. Wait. Aa, eqqumi. Qanoq. Atten. Taava. Qimeriaasalerikkuuna. Isit allinerup. Aa. Angersaassu. Uanga foundation. Foundation. Soorlu mascara. Kisianni malunnarpoq. Uanga Smashbox. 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 Sikisooraqqami. Tarteminngaanniit glitter. Kingullermik atorpara. Tarteminngaanniit atukkakka ikappaat. Tarte Foundation Rainforest of the Sea. Taakku Instagramimi taakku. Tarte tape. Of course. Shot. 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 Shot, shot, shot. Shot, shot, shot. Pinnersarnitsinni kinaatsisunut qanoq innersuussinnaasoq. Imatut nuannarisarinermi. Uanga qalipaatiginnerujuk tassa ersarinnerit illit qanoq taasarpaat. Eqqissisimaneq qanoq. Naturligt. Naturligt, ja. Imaattoq powder pilerigiga. Charlotte Tilbury powder taanna. Torrepæn. Sulaappalinnik. Hej. Malam. Sinnersartariaqarpoq. Misissoq. Illimmi pinnersaatinik suna nuannarinerpaajuvoq? Soorlu. Aha, usoqaatigereerpit. Illimmi. Maanna kingullertigut nuannarisorujuuakka, siornatigut soqutigivallaarnikuunanga bronzeri, sinnersaalli highlighteri. Highlighteri taanna aatsaat immaqa kingulleq soqutigiartaraarput. Isiinnaappinikuunermut. Uanga siulleq bronzer. Nuannarisorujussuuvoq. Suli ilaa. Anginaartoq. Taava illit isiginnaartoq. Illit suna? Illit suna? Nå. Taqqu. Aatsaat ingerlaqqitsigit. Qaating. Kiiva. Uanga Anastasia bronzer. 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 Børstiaqqamik. Taava Soft Glam. Nej. Rustic. Rustic. Isi ataanut. Isi ataanut. Taava. Børstianginermut aamma bronzer taanna aqqarnaq. Oh my gosh. Taava sinnersaan. Hourglass. Uanga siullermik pinnersartaleqaara. Børstikkullu tamaasa salillugit maani pinnersartarinngilarama salillugit. Atortavaannaleriarmat. Benefit Ka-Brow. Ka-Brow. Brow. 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 Usi Benefitip itseralaakkerami Twitterikkut. Taava allallutik nice brows. Qanormaa allallutik. Taava aamma Anastasiamut like-illuta. Twitterimi malikkusukkutsigit taanna iliumaarpara. Qanoq punganaarneqarnerlu. Anastasia Blush Kit. Arlaat. Uku. Siullermik. Misilik. Illit isiginnaartut qatsinut ukioqarpit pinnersartaleqqaarpit? Suna pisiareqqaarpiuk akisooq? Suu pisiai, aamma pisiai. Ataatsimik akisappat. Pinnersaatinik soorlu akisuunik taamani taasinnaasoq pitaareqqaarpara Jeffree Star Liquid Lipstick. Androgyny. Androgyny. Taanna ukiut marluk matuma. Taava ukiut marluk ingerlanerani. Jaa. Taava kisianni nammineq soorlu akisooq pisiaqqaara. Tassami soorlu imannak akisuut nalingatigut imaluunniit makeup brandi akisooq. MAC. MAC akisooq. Anastasia. Taava Hourglass. Kisianni aana uanga akilinngi erninnguaq. Erninnguaq pisisarami tassami pisiaritittarami tapersersorami. Uanga pisinikuuvoq kisimi tunniunnikuuvoq. Ja. Uanga piarileqqaanaataa sikkukku. Nammineq siulleq. Jeffree Star. 24 Karat Skin Brush Pro Palette. Pro Palette. Taava una atussavara Chicka Chicka Bra. Sarcophagus. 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 Uanga. Una siulliutilaariarlugu. Anastasia Moonchild Glow Kit. Qasertoq Star. Annikitsuaqqamik. Anastasia. Anastasia. Beverly Hills. Beverly Hills. Taava sihu, sihu, sihu. Qanoq ittuutittarput? Qanoq ittuutilerput? Tulluut. Mau. Taama. Ai, taava taanna. Jeffree Star Liquid Lipstick Gemini. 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 Luna stjerne tegn Gemini. Tulliani immiussilerutta immiussineq pinnersaarumaarpagut. Pixi-minngaanneersoq Makeup Fixing Mist. Kipiu. Jeffree Star. Calabasas. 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 Imaattunngilara uanga inner corner highlight. Ja, una. Prism-iminngaanneersoq Lucid. Lucid. Una Lime Crime. Aura. Tada! Ata piareerpoq. Kusanarpunga. Uanga. Kina inequnarnera? Uanga. Imaluunniit. Qujanaq isiginnaaravit, tulliani qaquguutsernerpajaasi kisianni ilimanarqanittumik immiussikumaartugut. Ja, tulliani pinnersarumaarpaanga. Taava tullissaani immaqa taava alla uanga pinnersarumaarpara. Talikkilerra. Qanoq igivit pinnersarnigut, kommentarimi akeriaannaavutit. Likeriuk, deleriuk, subscriberit. Qujanaq isiginnaaravit. Bye. Bye.